Nah, Rio. Iyo, Pak. Tu data awak, data warga yang berhak menerima bareh raskin, ma yang indak tu lah jaleh tu, yo. Yo, lah salasai tu, Pak. Patang lah salasai. Ini beko ado warga 40 urang dapek bareh raskin, kemudian balimo dapek bareh super, dan batujuah dapek bareh sokan. Itu kok beda-beda, Pak? Nyo tergantung bantuan, bantuan bilo tibonyo. Kalau bantuan bareh raskin ko kan talambek tibo, Ustaz. Nah, jadi di keluarganyo ko. Kemudian bantuan bareh raskin jauah lebih banyak daripado bareh super. Nah, bareh super ko 3 cupaknyo, bareh raskin 3 ton. Nah, jadi lebih banyak nanti dipopulisasikan sadonyo. Jan lupo tingga untuak Apak sakaruang, yo. Yang ma, Pak? Yang bareh raskin. Pak, iyolah. Lah payah lah untuk makan ni. Tu Pak, kok ndak pakai baju dinas? Ah, yo, kebetulan Apak ka pai ka Ulu Kota. Nah, ado dinas Ulu Kota. Tu salamo 15,5 hari. Lamo, Pak. Kebetulan. Itu libur sawah, nak? Apo? Libur baa apo? Tu sia nan ka manggantian sia ko? Maurus surek warga beko, maurus KTP, KK, yo. Itu awak tu ndak ado pandai, neh. Kan tutuik sajo libur awak tu. Bana, kan lah diagiahan sadonyo sasuai jo prosedur. Itu gunonyo Pak Latiah, ndak manyapu sajo Pak Latiah, kan? Jadi, salamo 15,5 hari ko, Apak ka Ulu Kota diutus oleh Gubernur Rimbo Gadang. Nah, Gubernur Rimbo Gadang. Yo, Pak mewakili. Mewakili seluruh wali nagari. Nah, ado di kecamatan awak ko. Jadi, kebetulan di dalam rangka pemberdayaan perempuan dan perlindungan anak yatim. Jadi, jago kantua awak jan sampai ilang, jago apo awak, mesin tik sagalo macam sampai ilang, karateh awak banyak dalam tu, jan dibaka. Nah, itulah. Bapak siap-siap ka pai kali, yo. Yo, jadi, Pak. Nah, ini jago kantua, ah. Deh, tanang. Apak picayoan kantua iduik jo mati ka dio. Yo, nah. Deh, mano, Pak? Nah. Sayo doa. Jan sampai manarimo hal-hal yang ndak diduga pulo, Pak. Ndak. Nah. Bapak, Pak, Pak. Iyo, iyo, Pak, iyo, Pak. Nah. Lupo oleh-oleh, Pak. Oh, iyo. Aman. Nah, Pak, baiklah. Yo, Pak. Tugas lua nagari. Rio. Gigi satu ma, Rio. Bapak. Gigi satu ka ma, apo tangkai, yo? Oh, ka muko. Ka muko? Iyo. Nah, itu sajo. Nah. Caliak kantua ka ilang. Lai pandai, Pak. Pak, lai. Lai, Apak lupo naiak gigi satu sajo. Oh, iyo. Duo tigo lai pandai, Pak. Nah. Iyo, Pak. Siko, Bang. Yo, siko lai. Ko tiwa lai, yo, cari masalah, Bang, mo nah. Nyo urang ado siko nan rami, kok ado urang maroro surek beko awak, tingga ambok urang tu se lai. Kok kanai salah tu mambubuah dah ndak? Tenang lah. Kok masalah tu dek, jan muko ko. Ang nangguang ko, jan jawek. Ih, jan nak, Bang, Bang. Jan jawek, Bang, nangguang, Bang. Jan tempel itu lah, nak pacik-pacik tu lah, aku nak lah nampak tu dah. Siko tempel. Lamo nah garik ang ni, agak samangek lah, setiap Sabar, cari teh. Sabar lu. Ah. Sakik, Bang. Alah, nah, maha bali lem tu, Nayang. Eh, ndak, aku lah cubo. Pas. Lah. Ha, kini tugas ang pai lah cari sewa lah pulang. Ang pi den tunjuak sabagai agian. Ka ma cari? Kok ka ma cari? Ah, den cari likang-likang tu urang deh. Ayo mado, kok urang nan butuh ojek. Aduh, deh. Pai lah, Bang. Dah. Jan lalok ang. Ndak, aku kok dapek mesti deh, Bang. Dah. Dah. Cik! Cik! Cik, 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 cik! Serba 2000, serba 2000, ojek, ojek, ojek! Cik! Ngang kah? Ojek ni lai. Di muko tu bali ojek. Oh, numpang santai ya. Boleh santai. Kok lah kini mojek sia, amuah siko mojek pun kantua wali siko. Ndak ni siko urang nan rami. Kok agak sama-sama. Weh, weh, numpang santai se tu. Santai baliak lah. Ha? Santai baliak, ha. Inyo sangajo nah dia se lu. Numpang, numpang sabanta. Lah. Ni urang lah cukuik nah rami numpak je. Tu di si pek apo tu bisa, di pangka jambatan tu bisa nah. Ndak buliah nan deh. Bisa nan deh, langang tu. Lepek dah. Aku, Bang. Eh. Lepek mah? Ka pai kuliah, Bang. Ah, lepek lai. Ah, tadi mah, Bang, ka duduak, Bang. Ah, manga? Nyampai lah. Yo, tapi den mojek ko ah. Di ma ka duduak sewa dang? Ko. Ang agian. Mih, den nunggu siko surang deh, Bang, deh. Iyo, balah ko mancang-cang tibo dang. Bacaro mancang-cang tibo dang. Piak ambo sewa ko ah. Lakang kan ado dah, kan? Lakang ka ado deh, lakang ka ado deh je lai nah. Ma, Dek? Ah, kadang, tunggu dia. Kadang kecap. Lah, Bang, lah, Bang, lah. Tu ngah? Ni mojek ah. Mojek ni, Bang. Tu ni kecap. Nampak dang. Nampak dang, karajo ang. Pai sewa, cari, cari sewa kini lah. Cek, Mak. 2000. 2000 bayia dah ni. Narimo san. 2000. Lagi-lagi ka den balian tadi, Mak. Eh, ndak ado apo dah. Yalah, bawa lah, Bang. Mak, mak ojek nak? Itu lah don dah, kini lah. Nak lah tegak cukup. Mak ojek lah. Tuk kan tu bali tu. Itu sewa, ya. Ku trik dia badamo mah, ya, rabok-rabok lai. Ah, dia mana? Anti-anti siapa nak? Jangan dulu, cukup, cukup, inyo dulu naik sewa. Pasan ni ciek, eh. Ada. Sewa dari agen ni, jangan dibawa-bawa. Ah, dia mana? Dia bisa aja sewa. Sewa cari sorang. Ya, dia. Jek, jek lah. Dah, ojek nak. Ayo, ojek, ojek. Ojek. Ika. Yo, yo. Ka ma dah? Simpang Ampek Batang. Simpang Ampek Batang. Ha. Ha, ya, naiklah. Iyo, kok. Ampek sewa. Lah. Yo, pek lah. Ku, ah? Ku bawa lah. Iyo, di bawah. Ndak urang sana? Urangnyo, kok urang santo ko, ba? Eh, rusak. Kok bakurang, Bang? Iko ndak ado pi baru, ah. Cabiak juo ado beko. Eh, eh, sana, sana. Siapa, mah? Indak bisa, Honda baru. Ai, sana. Depo di belakang bisa, Mas. Bisa, bisa. Ha. Ha, lah. Ha, ko sewa siko lah. Bisa duo siko mah. Iyo. Lah, bisa, bisa. Lah, bisa lah. Wah, bos tadi, Bang. Hah? Bos tadi. Godok ni? Yo. Nyo pe bawa sewa? Bawa sewa? Yo. Ko, Bang. Ko sewa? Iyo, kak ko sewa. Pe ma, Dek? Ka pai les, Bang. Pai les, yo. Ah, Cek Godok tadi mah. Bawa, Cek. Kok tibo dio bawa sewa, Cek. Ah, bia Bang bawa lu, Cek. Wah, deh, ndak bawa deh. Ah, bawa, Bang. Tunggu siko deh. Deh. Apek lah, Dek. Apek. Lamo lah, Bang. Mangko tagak ah, siko piang agen khusus mancari sewa. Bila nan cari, Bang, sudah agen ka Bang Rio deh. Wah, kok agen ka inyo? Ya, Bang tu dia. Dak ado dah nan manyurito ka inyo dah. Ceknyo, Godok tadi kok ado panumpang, agiah se den lu, cek. Deh, apo kok songok ko bana kah? Tapi dek kecek tadi ndak? Dek kecek tadi, dek pasa tadi. Jan dibaok sewa den. Pi ganti-ganti, pi. Iyo ganti-ganti, pi dek kecek cari sorang sewa. Iyo, pado lamo sewa tadi nunggu mah, tu den baok salalu. Oh, tibo baliak, Bang, ah. Mojek siko ko? Iyo, Pak. Mojek duo, Pak. Cek kaciak. Rio, mojek ko? Iyo, iyo, Pak. Ndak, Pak. Iyo, nyo situ mojek nah. Iyo, Pak. Kantua baa yo, kantua? Kantua nyo tutuik. Ceknyo ndak baras nyo, Pak. Iyo rancak, yo rancak, yo rancak, yo rancak, yo. Ndak buliah tapicu apak tu. Bujur lah tingga sabun tombak apak. Ah, kecek lah, kecek lah. Mojek. Kan sona dah. Iyo, kok tu, tu rusuak dia, Bang. Tu ah. Mari. Bang, pindah gadang ah. Bang, bang banyak rusuah, Bang, eh. Bang, jawek tu. Iyo, biaso karajo. Yalah, lah ado karajo untuak awak sorang, baambiak eh, jatah urang. Iyo. Nah. Nah. Jadi ndak buliah tapicu apak tu. Apak titip kantua, tak jadi tukang ojek dio. Nah, jan ditinggaan kantua, jan ditinggaan karajo. Masyarakat ka mauruih surek sagalo macam. Ini ndak buliah talenga, Pak. Ayo, Jek. Ah, Jek. Ojek, ojek, ah. Pi den lah, pi ang sudah ni mah. Pi den ah, pi den ah tagak cukup partamo lu. Yo. Pakai sen rumah aku sewa den. Den nyo ka Pak Wali ah. Pi ka karajo Pak Wali tibo tu ah. Karajo lai. Lah, ka ma? Ojek. Ka pasa, Bang. Ah. Antaan nyo lai sajalur lah, lah. Cek duo, ah. Ah, cek lai. Ku sewa den. Wah. Oi, oi. Jo apak pai. Nah. Tapi ko ndak ado rem, Pak, ah. Rio ka apak picat. Balah sewa pi baduo ba uncang-uncang tu. Kau apuih merek ojek ko siko lai, ya. Lah, naiak lah. Ang agen. Lai ka mungkin den baok sewa tu den baok lah, ang. Ndak tu main nunggu situ, Bang. Ang cari sewa cek lai, pai lah, kena. Eh, tu nunggu-nunggu deh. Yang mano? Turun lah. Cari ang kapalo. Mah, eh, kuliah, Bang. Kuliah lah. Dia ngojek lah, Mah. Kama dah? Ka simpang Ampek Mukumi. Pampang. Kira kecek. Iyo, tu, tu. Nah, liek. Ah, lah. Ah. Tu, ah. Bukan lah kamera. Kamera. Pas kagok nanyo jalan taruih situ lah. Oh, jalan taruih. Iyo. Oh, jalan taruih, jalan. Ah, lah. Teru. Ah, aku susah cari situ mah. Galak. Kuah. Kuah. Yo, kuah. Nah. Ko di ma, Tak? Tu, bah. Ni ko di bawah. Ndak urang sampai dah. Ah, indak. Kalau dia nangis tu. Lah, nang galak. Galak.